Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers khan, NLTV khan para etu clock tower nohoile city tower la rasta la opor te bar bar etu update dishe ki rasta bia la opor te nohoile commuters khan para dukh pa la opor te tahan logote interact kurina apni khan ke bi janai dishe. Tu moikhan etu update tu last month August month te dishe. Moikhan ekta concern department, concern authorities khan la side para ekta positive response pa tu tahan finally initiative loina etu city tower rasta bia hoina thaka tu etu banai dishe. Aro apni khan dikhibo pari nishina te commuters khan dukh napai na etu city tower rasta te jawa dikhibo pari ase. Aro moikhan etu bi dikhibo pari ase ki din te tu traffic bishi hoi nimite karne tahan etu rasta tu rati te banai ase, etu traffic te dikdar nidibo nimite karne. Aro etu ekla nohoina moikhan jane nishina Dimapur te alag alag jaga te town area te Batacharli point hobi nohoile bi flyover bridge te bi moikhan etu la opor te bi update dishe. Flyover bridge te nohoile bi etu Half Nagarjuna point nohoile bi etu railway station la rasta khan te bi update NLTV khan para alag alag jaga te nohoile bi junction te jaina etu rasta bia la opor te update dishe. Tu moikhan information pala hisab te tu concern department khan tu etu clock tower area la rasta ekla nohoina etu junction khan te bi jaina kam kuribole ase, nohoile bi progress tu jai ase koina etu la opor te bi information paise. Concern department para etu city tower rasta bia thakishe na, etu concern department khan para etu rasta banai dishe, apni bi kinka lagi ase? Bhal lagi ase. Hoi. Etu rasta te jabole tu khushi pai ase na kinka? Khushi pai ase. Concern department para etu rasta banai dishe na, to apni bi etu la opor te kinka lage? Acha lagise. Acha. Etu rasta te etia tu jabole khushi pai ase na? Acha, moikhan jane nishina etu rasta te ekla nohoina alag Dimapur te alag junction rasta khan te bi bishi bia hoina ase na. To apni bi etu la opor te kinka bhabi ase? ये तो अच्छा है, मगर आगे में भी ख़राब है, फिर आगे में बहुत ख़राब है। मगर बनवाने की कोशिश कीजिए आप लोग, अच्छा हो जाए रास्ता, अच्छा रहेगा। Acha, moikhan jane nishina poila tu city tower tu rasta tu bishi bia hoina thakishe na, aro bishi dukh pai thakishe. Etu concern department khan para banai dishe, apni bi kinka lage? Etu tu bhal ase, hoile bi etu rail gate laga bi rasta bishi bia ase, aro town Dhumi Nala phale bi pura bia ase rasta, etu banaile bhal ase. Acha, moikhan jane nishina Dhumi Nala te tu apni Dhumi Nala koa nishina, Dhumi Nala te tu adha rasta banai dina ase aro adha rasta enka chari na ase na. Aro rasta banai na thaka la jaga te bi potholes start hoise ula aro na. To apni bi etu la opor te ki bhabna kuri ase aro concern department ke ki kobo mon jai ase? Enka adha rasta banai dina, adha rasta. Adha rasta tu banai dise, hoile bi etu Durga Mandir laga etu sob bia ase. Etu rail bazar laga rasta aro thik etu rail gate laga rasta sob bia ase, nala sala sob bia hoi kena ase. Etu rail gate laga niche laga bi rasta nala banai kena hota din te jam thake aro dangor dangor pathar etu ati rasta te chari kena ni chari dise tai. Etu auto khan ke jabole besi digdar hoi to. Jam anytime thake to etu nala bi banai nai etia. Acha, to apni nala koa nishina moikhan jane Dimapur te pani girile to drainage system bia karne flood hoi thake na. Etu area te bi flood tu bishi hoi na thake pani purile to. To apni bi etu la opor te concern department khan ke ki kobo mon jai ase na? Etu banai dibole bi bhal ase. Kila nala flood marise koile auto khan gari khan jabole besi digdar pai to. Etu nala bi besi din hoise bana nai. Etu signal phale bi rasta besi bia ase. Utu side laga bi auto jabole napare. Eman dangor dangor rasta te pathor chari kena bana nai. Etu kobo moi. Moikhan etu la opor te ekta concern department khan ke kobo mon ja tu commuters khan, public khan para enika jabole nohoile rasta te jabole dukh pa time te concern department khan para initiative loina enika kam kuri dia nimite karne public khan nohoile commuters khan bi concern department khan ke ekta khushi paina thakibo aro tahan enika kam kura la opor te alag alag junction nohoile bi point te jaina tahan kinka kam chole ase nohoile bi rasta tu kinika ase etu la opor te bi aha din te bi update dibo. Etu karne imane ase. For more news update, keep watching Nagaland TV. Moi reporter Niboli with my video journalist Chua Chingling. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.